Saat batuk dan bersin, banyak masyarakat yang belum paham bagaimana cara menutupnya agar virus tidak menyebar ke mana-mana. Beberapa langkah antisipasi bisa dilakukan masyarakat jika sedang mengalami batuk dan bersin. Patut diingat, virus tidak menyebar melalui udara namun menempel pada tempat yang terkena cairan batuk dan bersin. Etika saat batuk dan bersin perlu diketahui masyarakat guna mencegah penularan virus. Hal ini perlu diketahui mengingat saat ini banyak masyarakat yang belum paham bagaimana sebaiknya menutup hidung dan mulut saat ingin bersin dan batuk. Menurut Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Barat, Harrison, saat batuk dan bersin, gunakan masker sebagai pelindung. Jika tidak ada masker, gunakan tisu. Namun jika tidak membawa keduanya, maka gunakan dengan baju untuk menutup hidung dan mulut, bukan menutup menggunakan tangan. Etika batuk itu, kalau kita batuk dan bersin, maka pada saat batuk dan bersin kita harus menggunakan masker ya. Kalau tidak tersedia masker, kita menggunakan tisu. Jadi kita memakai tisu untuk ditutupkan ke mulut atau hidung kita, lalu nanti tisunya kita buang ke tempat sampah yang tertutup, lalu nanti dimusnahkan. Kalau memang kita sedang tidak membawa masker atau tidak membawa tisu, maka kita batuk dan pilek itu dengan menggunakan bagian dalam dari lengan baju kita. Jadi kita batuk menggunakan lengan atas ini ya, baik kiri dan kanan. Itu etika batuk dan pilek. Harrison juga kembali mengingatkan bahwa masyarakat yang sehat jangan menggunakan masker karena justru akan memicu terkena penyakit, karena di area hidung merupakan pusat dari penyakit, sehingga masker hanya untuk orang-orang yang sakit. Virus dapat menular bukan melalui udara, namun menempel pada tempat di mana cairan dari hidung dan mulut itu keluar. Untuk itu masyarakat dianjurkan selalu mencuci tangan dan mengkonsumsi buah-buahan. Dari Pontianak, Barlian Pasore, iNews melaporkan.